Цхьана заман тӀехь болх дӀаболийна цу буьйсанехь, ша берш эвакуировать бира, тӀаккха МЧС-о лестница тӀехула иттех адам арадехар, бераш ша арадехар. Уьш ша дерриге, тӀаккха кегий долу дера царна угар хилла ца хилла хьажа больнице дигира, на второй день уьш берриг выписывать бина. ТӀаккха цу буьйсанехь ахьа ма-аллара, служба шайга болх беш ю. Иза данный момент уьш чуьра хьацӀанъеш, полный хьацӀанъеш ю иза, тӀаккха полный ремонт ша йина, тӀехулара фасад хийцина, хьалхалерчул хаза долуш дӀахӀоттор ду, тӀаккха нахана чохь мебель уьш а хилийта аьлла, вай фондера ахча выделить-дина, иза тӀехь болх дӀабоьдуш бу, тӀехулахь, чухулахь цхьатера болх дӀабохуьйтур бу, тӀаккха ближайший хан чохь и чекхдоккхур ду. Чуьра нах всего цу чохь 71 квартира яра, 194 житель вара. И 71 семьях цхьацца беш шайн юьртахь баха меттиг ю аьлла дӀасабаханаш бу. 42 шайна чу баха меттиг еза аьллачарна вай фондера квартираш чу шайга яа ма хӀума охьа а йиллина, кхаа баттахь хӀара полный хӀара даллалц иштта цу чу бахийтина. Цхьа а велла стаг вац, цхьа а лазийна а вац, Делан къинхетамца, тӀаккха по графику болх дӀа а бохуьйтур бу. Ахча массо а ша ма долуш ду. Целом вай фондера выделить-дина, полный массо а ахча выделить-дина, эцу нахана чохь мебель, ша мел йолу оьшуш йолу ма уьш иштта. Ша верриге Делан реза хуьлда ала бохуш вара, бакъалла бакъдолуш цхьана регионехь хуьлуш хӀума дац, нахана шайна гуш ду-кх. ДаьӀахь болх бан безам мел дац чекхно. Качественно беш. Тхан положение чӀогӀа гӀо яра иштта схьахьийсинехь. И Делан къинхетам бу, вай иштта и глава волуш, и Дела реза хила цунна, везан Дела. Хаза чохь обстановка ю. Массо а хӀума дӀа а деана, вахьа а диллина, догӀанаш соьга хьаделла дӀабахара-кх уьш. ТӀаккха и доккха хӀума дац тахана дезаш дина, суна доккха хӀума ду-кх иза. Вай халкъана дукха, вай иштта глава мел ву. Минот яле чуьра адам арадаьккхира, цхьа а адам лаза ца дира, чуьра бераш арадехира, лекха этаж тӀераш арабехира, рисковать деш. ЧӀогӀа дика хьийзира. Собрали всех жителей, у которых пострадали квартиры, сказали, чтобы не беспокоились. Сразу же в этот день определили квартиры. Квартира очень хорошая, принесли продукты. Звонят каждый час, интересуются, что ещё надо. Обещали ремонт дома сделать как только можно быстро, всё восстановить, всё сделать. Пользуясь этим случаем, хотел выразить особую благодарность, свой почёт Рамзан Ахматович Кадыров за оперативную помощь. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда, баркалла. Шайна аьтто болччигахь, хьажа а хьаьжжина, хӀокхузахь йогӀун чу гӀо ца аьлла, шуна аьтто болуш йолу меттиг мичахь хир яра те, ишколана, садикана, оьшуш долуш долчу хӀуманна уллехьа долуш долччигахь нисйийр яра аьлла, цунах иштта кхузахь меттиг ниса а йина, буьйсанехьа чу а бахкийтина, кху чохь квартира чохь Ӏаш а бу, АллахӀ реза хуьлийла. Еш йолу поддержкина Ахьмад-Хьаьжин фондера баркалла ала, Дела реза хуьлийла царна, доккха гӀуллакх ду деш дерг. Кхечу регионашкахь иштта тайпа хӀума вайна гуш дац, я гина дац. Кехаташций хан затянуть ца деш хуьлуш ду, кхечахь долу кехатий, кхечу хӀуманийн ца хьоьжуш далуш дерг. Оцу буьйсехь дуьйна дӀа довлийна ду, деш ду. Хаза нехан санна дика квартира а елла чу даха цу буьйсанна. Юучунца, молчунна гӀо дина. АллахӀ реза хуьлийла Рамзан Кадыровна. Школин уллехь нисъелла квартира, Делан къинхетамца, садикаш уллехь ю, массо а хӀума чӀогӀа дика нисделла. Рамзанас аьлли, цу тӀехь чекх а долу вай массо а хӀума, алхьамдулиллахӀ.